Тумтир, атӑ-пушмак, теттесем тата ыттине те тӳлевсӗрех илме пулать кунта. Сӑмах ыркӑмӑллӑх япала центрӗсем пирки пырать. Пирӗн республикӑра вӗсем улттӑн, тӑваттӑшӗ Шупашкарта, пӗри Ҫӗнӗ Шупашкарта тата тепри Шупашкар районӗнчи Хосанта ялӗнче вырнаҫнӑ. Вӗсем мӗнлерех ӗҫлени ҫинчен пирӗн сюжетра. Виҫ ача амӑшӗ Альбина Тихонова кирек епле пулӑшӑва та хавас. 18 ҫулти аслӑ хӗрӗ йывӑр чирленӗрен ҫемьен укҫа ҫитсе пымасть. Вӑл пуш уйӑхӗнче кӑна больницӑран тухнӑ. Эмел питӗ нумай кирлӗ. Унсӑрӑн пуҫне ачасен те, амӑшӗн те тумланас та килет. Ҫавӑнпа та интернетра центр пирки пӗлсен Альбина савӑнса кайнӑ. Кунта вӑл иккӗмӗш хут килет ӗнтӗ. Ача пӗчӗкрех ӳскелесе пырать, пӗрмай укҫа-тенкӗ илме, конечно, пока ҫукка. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кунта та тупрӑмӑр хамра, хамра мӗн кирлине тупкаларӑмӑр. Хама пӑртак тумтир кирлӗ пулать, ҫиелти, ҫиелти курткӑсем. Е ачасем валли пӗчӗкки валли ытларах шыратпӑр эпир. Ача ӳссе ҫемӗн пырать. Ҫӗнӗ япаласем питӗ хаклӑ, укҫа-тенкӗ ҫитеймест вӗсене илме. Пока хам ӗҫе тухайман та, вот ҫавӑнпа ҫакӑн пек центрсем пурри мана питӗ савӑнтарчӗ. Шӑпах ҫавӑн пек йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе йӗркеленӗ ҫак центрсене. Волонтерсем вӗсене уҫас тесе 2020-мӗш ҫулта пӗрремӗш хут проект хатӗрленӗ. Президент гранчӗсен фондне ярса панӑ. Унта проекта ырланӑ. Малтанласа Шупашкарта виҫӗ центр уҫнӑ. 2021 ҫулта эпир иккӗмӗш проект янӑ. Ҫавӑнтах грант та йышӑннӑ. Фонд пире пулӑшса тӑнӑ. Ҫантанпала тепӗр виҫ центр уҫӑлнӑ. Ыркӑмӑллӑх центрӗсенче пире кӗмӗл волонтерсем пулӑшса тӑраҫҫӗ, вӗсем хӑйсен графикӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑнта вӗсем япаласем йышӑнаҫҫӗ, килекенсене япаласене параҫҫӗ. Ҫавӑнтах вӗсем анкетӑсем вӗсем ҫине ҫырса пыраҫҫӗ. Ирина Александрова кӗмӗл волонтер хӑйӗн ӗҫне чунтан юратса тӑвать. Кама та пулин пулӑшма пултартӑм пулсан ку ӑнӑҫлӑ иртнӗ тесе те шутлать хӗрарӑм. Ыркӑмӑллӑх центрӗсем ахаль лавккасенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Тирпейлӗ ҫӳлӗксем, тӗрлӗ тавар. Анчах та пӗтӗмпех тӳлевсӗр. Украинӑран тарса килнисем те пулнӑ кунта. Кунтан алӑй парусран килнӗ. Сантӑк турӗнче пурӑнаканнисем темиҫе ҫемье те килсе кайнӑ ҫакӑнта. Ачасем валли атӑ-пушмак тӑхӑнмалли, рубашкӑсем, курткӑсем илсе кайрӗҫ. Савӑнса, йӗркеллӗ, лайӑх япаласем тупса илсе карӗҫ ҫакӑнта. Кунне пилӗк ҫынран кая мар килет кунта. Пӗр алла пилӗк япаларан ытлашши памаҫҫӗ. Чӑн та, ҫын пысӑк нушаллине курсан ытларах та парса яма пултараҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне кунта япаласене йышӑнаҫҫӗ. Паллах, йӗркеллисене тата тасисене. Тумтире, атӑ-пушмака малтанах дезинфекцилеҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне ҫынсем вӗр-ҫӗнӗ япаласене килсе килсе параҫҫӗ. Сӑмах май, кунта арҫын тумӗ сахалрах иккен. Ҫавӑнпа та вӗсемпе тивӗҫтерсен тем пекехчӗ, теҫҫӗ волонтерсем. Ыркӑмӑллӑх япала центрӗсем тӗрлӗ графикпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем пирки тӗплӗнрех ВКонтакте социаллӑ тытӑмри страницӑра пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.